Hari Raya Aidilfitri, maaf lahir dan batin. Kasar bahasa, tersilap bahasa, tersilap kata. Mohon maafkanlah kami sebagai warga Itek. Saya juga mewakili semua pengajar pun sama, maafkan awak juga. Dunia tertahan bila ia diukirkan, tak minta balasan bila diberikan, sebarkan senyuman. Biar manis kelihatan, biar hatikan keruan, tak minta balasan, cukupkan sekadar, sebarkan senyuman. Sebarkan senyuman.